po sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Fit sa 24 na po kan bulan na ano ini? 24 na mga tugang kan bulan na Disyembre. Luway-luwayan talang ini junta medyo ano ini medyo malayan ang kamug malaot ang pamatik ko. Luway-luwayan talang ini. Anyway, hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Dito po sa DCGB sa idong programang Morning Hirit sa Newsroom News Director Mar de la Cruz sa Manibela. Kasabay niya to dyan si Boy Mata. Sa luwas, mga tugang Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief Reporter GB Nasalita. Good morning po Pilipinas. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, kumusta na sa nakamugabos, mga tugang nasa marhay na kamugtakan? Juna Police sa Technical Department, good morning Legazpi City. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, Merry Christmas po. Merry Christmas po, tabi sa Sendo Gabos, ha? So mga kababayan nato, dyan na may mga birthday, pwede po na magpaabot kan sa inyong mga Christmas, mga birthday greetings, tabi sa 0928 777-5548 0966-203-0034. Ha? Uy, may laog pangunyan sa opisina, adi? May laog pangunyan sa opisina eh. Ha? Iga pangunyan tabi kilaog sa opisina. Dahil na pa din ngunyan kilaog. Wara na palang kilaog ngunyan. Hanggang sa aga, 25 adi? Wara na palang kilaog. O di, enjoy sa mga nagtatrabaho dyan sa gobyerno. Ha? Sa mga public offices. Ano pa rin? Special non-working holiday. Hanggang sa aga? Sa aga, regular holiday. 26. Daigwan ano? 26 iguana. Tapos, wala naman ng pizza 30, regular holiday. 31. 31, special non-working. Wow. Tapos, pizza 1, regular holiday. Wow. Tulong aldaw adi. Deng laog pa lang ngunyan. 24-25 deng laog. Sa opisina kan gobyerno, sa pizza 30, Rizal Day, 31, New Year's Eve, tapos 1, tabi, mga tugang, ano yan, New Year. Kami po sa DCGB Igwa. Iga po ka. Pero makaugmaon talaga. Magkaugma, iga po kami sa DCGB. Gabo si pagyari sa maabakadi. Ang napili tang profession talaga. Magkaugmaon man. Dahil holiday, ang holiday bilang Biyernes Santo. Biyernes Santo nga, igwapang trabaho. Nawara-waraan sa kuyang. At sa totoo lang, may sinat ako. May kurukalintaw na tabi ako. Nauranan kayo daw kan. Actually, nagpon-pon yung kan paghali ming katanduanis baga. Nauranan kami duman. Pagtaga inuman ko sa ng paracetamol. Ayos na. Garo, kasabanggi naman. Paguli ko naman. Kano yan? May kuro kalintura naman. Naman ko naman kibulo. Kaya naman ko niya na aga. Kaya naman ko niya na aga. Garo, sailing ko. Baka duro-diretso ini. Naday kita tatamaan kang pigaapon na kalinto o trangkaso. Dahil man kayo tagari. Ang tuminamas ako, sipon, abo, buda may date na abo, may surusipon, may kasabay na. So, sigang sa kuyang hatsing. Ini naman ko naman kasabang gihibulong. Solve naman sa tuyang toro. Alright, sige. Di bueno. Merry Christmas po. Merry Christmas po sa Gabos. Good morning, Tabi Sendo Gabos. Lagnat laki po. Sabi ni Dr. Dr. Alan, magayunon sa wish ko regalo ta kaswapon. Medyo piot-piot sa na souvenir kang kang Pacific Mall. Pero magayunon, magmaon sa mga aki, magmaon sa mga aki diyon, Ni Madam nung Casper. Sa tilo si nga ni, nanangog pala sa pigtaram ko. Naulian siya ako. Sabi ni Dr. Anlo Kanyas, galing nga niya, lagnat laki yan. Ayan, the best, The best, tabi, Dr. Alan. Salamat, nasa linya mga tugang ang nagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasalitan sa tuyang chief of reporter. Hindi nga uli ang pamansan na si Jimmy. Nakaabot pa lang si Jimmy kaswapon. Sa wish ko regalo mo. Alright, Jim, kami Jim. Yes, BP actually, dahil pa. Pigpirit-pirit mo mo sa nakaswapon na di. Pigpirit-pirit mo lang kaswapon. Dahil man, kaya kita tuod na magpara. Iyo baga. Iyo baga. Mm-hmm. Anyway, BP,
hali kita sa simbahan, magayon so ultimong daw ngunyan kan simbang gabi ano. Misa di Galyo? Misa di Galyo. Oo. Unya na aga. Pagka naghali na ako, taday patapos. So pag umaw ni Zacarias kay mahal na kagurangnan, gustong sabihon, dahil ta sa napagparahilingon sa ilocalize ta sa tawo, so mga raot na gibo, ilingon taman. So positive sa buhay, tanganing dahil kita makapagparaisip ng negatibo sa kapwa. Yes, iyo baga. Anyway, Kung puro kita may dagit sa tuyang daghan, mapagal dapat ang dagit bayan na kaan. Oo. Dahil na pagparatago ang dagit na, dapat kuha na kita. Mas papangibabawon ta sigun sa padi, itong so mga isipon ta, nando sa rong tao, may ginibuan man na karahayan. Takon puros na sana dudi, yan, negatibo, para kita nga sinsohan. Yes, Permian pangural daw tang. Anyway, ta BBP, nagtarauhan pa sa nabagan mga bonus, beneficios, mga trabaho, pigparagalan, o ninadigdinian maurog pa sa saudan. Ngunyan ta BBP, ni ako sa mid section, saod ngunyan sa Kamalig. Para sa market monitoring kita, price monitoring. Importante hindi mo niyan ta disperas kan kapaskuhan. Iyo. Sigan turok-tukan mo, gulping origan kuan. Ginadan kasubanggi. Ngunya na nakautad na digdi sa mga. Grabing turok-tukan na di. Grabing turok-tukan. Gulping karne, baka. Makikumusta kita, sir. Tera, makikumusta kita digdi. Sa pamrisyoan kan. Ngunya sir, kita nag-market monitoring naman. Oning amigo ta. Mga gulping karning nakabitay ngunyan. Sir, good morning. Live kita sa radyo sa DCGB. Maki-monitor lang kami kan presyo ngunyan. Pangaranan mo na sa aning kwan mo. Market. Bibar Meat Shop. Bibar Meat Shop. Sa DCGB kita. Live kita sa radyo. Si Mr. Bibar. Sige siya ng tok-tok, sir. Magsimbag ka lang. Gura anong kilo ng anong klaseng karne yan? Napigda ko. Matamay mga iba-iba. May limpo, may Back rib, pork chop, 320, lahat ng klase, 320. buto-buto. Exclusive na. 320, naglangkaw. Naglangkaw mansurig. Naglangkaw, pipi. Hindi man kaya ngunyan. Iyo. Ano po? Tracking. Maluya? Hindi, pastorador. Nakita so? Kaya kita sa live no reg. So live weight, nagmahal. Tracking. Kaya nagbakal 320 ang prevailing price mo yan. Kan, gabos na klase? 320. 320. So, okay na? 320, 2 kilo, 1 kilo, pwede na. Iyo baga. So, ni sa orig, thank you, sir. Yes. Nakadali ka tulos, 6 na kilo. 6 na kilo. Okay, sa 320 ni sa orig, digdig kita sa baka. Hello, sir. Good morning. Merry Christmas. Sir Alex na mamakal na. Si Sir sa Ravens ini makikumusta kita digdi sa digdi kita sa presyo kan baka sa price monitoring kita ngunyan sa baka kunong ay sir sa DCGB kita live kita ano pangaran ta nadawag kita sa radyo JD apelido Manrique kuranong presyo gusto lang nila maraman sa presyo tanganing maraman kan sa tayo mga para bakal ang presyo ngunyan kan na baka, karning baka. 340 ang buto-buto. 340. Dito man sa diferensya sa orig? Dito lang pala. Oo, itong ibang klaseng, ano pa ibang pagkaruntukan? Sa laman, 440. 440. Laman. 440? 440. Ano, so laman? So, purong laman. Puro laman. Okay. So, buto-buto, 340. Okay na, buto-buto sana. Masiram baga sa baka sabaw. Ano pa ibang chop yan? Diba? Sabaw baga masiram sa baka. Baka lang ako. So, medyo okay. Naglangkaw. Oo.
Sa dati? Okay, thank you. So yan, good morning, Merry Christmas digdi sa nasa tawa ko kan mga runto kan puros mga matarumunan. An sundang. Oo. So, good morning, Merry Christmas. Sa DCGB po kita. Okay, so yan tabi BP sa presyohan yan kan Sumanok, may gudang kimanok. Manok. Gari wala ko na hiling ki manok. Oo. Puro sana wala sa sira dai pa nagarabot pa sana sa mga sira. Oo. Kung sira dahil ta pamakwan tapig aalsa pa sana. Pigal sa pa sana. Oo. So anyway, haros yun man sana anbagaan kuan. Ang presyohan kan halos para reo. Para rehas man sana. Depende sa naan sa distansya kan lugar. An kakang manok. Ning manok, makikumusta daw kita sa manok. Oo. Malata makikumusta kita sa Mataw manok. na dyan. Ano? Buhay na buhay na sa udan sa kamalig. Ano? Buhay na buhay ta. Siyempre, kuan nyo yan. Oo. Ispirakan kapaskuhan. Yes. Good Oho. morning, Tia. Sa live kita sa radyo sa DCGB. Anong pangalan mo? Baby Love. Digdini sa sentro kan kamalig. Live kita sa DCGB. Makikuan na. Pras monitoring kami. Madam, kaning maraman kan sa tayo mga tagantabay. Dalagan kan presyo ngunyan kan na paninda mo. Manok, ining, ano ni? Legs? Wings. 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 Ay, barato. Oo. 220. 20. Sala. Koreksyon. 220 palan. 220 ang kilo kan? Cheese cut. 220. Cheese cut. So, digdiyan sa may ribs. Yes. Ang bilog, 200. Bilog, 200. Barato. 220. Tapos ining mga wing, Oo. 220. Barato. Gari puro barato. Ining sa mga chicken feet. Ano, muna. 200 ang bilog. So bilog pira? 200 lang. Barato na. 200. Barato bayadin na. Barato Thank you, Baby Love. Baby Love pala niyan. Thank you. Kaunin natin kita sa kuan. Ano po, sa radyo kita sa DCGB. Ano yung kan mo? Tugpo. Tugpo ining paninda niya. Ay, kuran. Ate, anong ngaran mo? Amada. Amada. Kuran ng kilo kan sugpo. Di malas. Ano? Kulang ang supply? Kulang. Sugpo 1,000? Oo. Oho. Pagyari, adi. Gapos ini? 1,000 ang kilo kan sugpo. Mala. Puti, 800. Ay, baka mabugahan ko ang mikropono ini. Kulang talaga. Kulang ang dako. Baka mabang mikropono ini. Batag ko. Yun man, 1,000. 1,000 ang sugpo. 1,000. Gano'n mo na mahalon yan. Ha? Gano'n mo na mahalon pagluluto. Bakali na? Baka, barato Pero sa manok, Jimmy, barato. Nangalas ako Barato. Oo. So, naglalakaw na kita pasiring. Ora na, masunod ka ni mga prutas na. Okay. Mga prutas. Ang prutas, ang presyo naman ka na medyo mahal-mahal sa maabot ng bagong taon. Pag New Year. May nagadangog digdi sa imo? Oo, talaga. Oo. Nadangog ko? Oo. Nag-reflect digdi sa Nag-echo. Ma-film mo ba yan eh? Oo. May nakimonitor. Iyo. Oo. Sige, mga mahigos magpalanan ko mga tao. Ata na. Yung good meaning Atabuno Bida mo niya na panahon, man ko niyang kitios, tapos ko niyan may kwarta. Oo. Ang medyo ka naman ka, pag primerong simana kang Enero, wala na naman. Mga maigos, Oo. Kung sana, pagalunon bagang paratinda, atabunon ka. iyo baga, budara mo Jimmy, nag-arasinson, aratabon magmata. Ang mga atab na bumata, mga mahigos, minarasinson sa buhay. Kulang ka sa turog. Oo. So, mga paratinda ini, sa mga, sa radyo ako, dahil tabiri busy. Busy. Ay, kamo pa paratinda. Sa radyo po ako, press monitoring kami. Christmas, mga pangregalo sa mga aki ini. Piso turotot. Guro na ng turotot. 20 po sa day. 20 sa day. Uning mga kawat-kawatan, mga auto-auto, kutsi-kutsi. Depende po sa klase po. Depende po sa klase. Layo ka mo? Po, taga diri po. Ang pangaran po? Mayet po.
Mayit ano? Sige, testing yan pag biwakan. Dadangog ka sa DCGB. Mayit na Nyos. Anong barangay? Tinago. Tinago. Barbarato ba na ini? Oo. Barano? Darana? 20? 20 po. 20? Uning turutot? Yung mga... 20 man. Ang problema ka ni Aputon mo lo, Jimmy, ko niya naturuto. Pigi testing mo na bago makalahon. siyempre, titestingon mo. Oo, ngunya. Ang problema, sir, pag testing at tinesting man ka ni ba, sige, testing. Ayun. Sulaway, paano yan? Uy, makusog. Excuse me. Yung anong pigasabi ta? Oo. Oh, Kusog. Nakusog. Pag Merry Christmas na talaga, tapos Happy New Year. siya naghayop ko ito. Wala. Siya naghayop. Anong ngaran? Ako mo? Elmer na niyo, sir. Elmer. Anong barangay? Tinago, sir. Nadangog ka mo sa radyo. Oo. Si Sen ko yan. pinayop, Jimmy. Sen ko ministing ka itong puturutot na ito. So, si Mr. Swagom, Mr. Nagtitinda? Ay. Ay, tapos. Thank you. Okay. Ubos yan? Ubos? Ubos siya. Bastang tinistingan na yan. Rimati na, ubos na. Pag-listing nga. Sige, Awin kita. na. Dahil pa man din nakistambay dyan. Ora ba? Wala pa. Di na. Oo. Ay, di malas na. Pwerte. Burde. Oh, winda. Ni na mga kuha na ini sa mga pangpamahawan, ibos. Ay, the best. Pambirang ibos dyan? Ibos, 5. 5? Oo, sa Balisungsong. 5-20 ang digdi sa Albay District? Grapes. Digdi kita sa grapes. Magayunon pati si Madam. Madam, price monitoring kami sa Grabe media, naman kami yan. sa Pero mali DCGB. Jimmy na naman na. Live kita. At paninda kayo ni grapes. Oo. Sa DCGB, live kita. Madadangog ka, Madam. Pangaran mo po ni Fernie po. Perni? Apo. Pilido? Foryo. Tagadigdi ka? Tagaligaw po kami. Ligaw dayo. Atabon na di. Atabunon kang nagmata ka. Atabon magpasiring dyan. Mga alas 2 po. Single pa patigay din eh. Single. May agom na po. May agom. So, Mga paninda mga niya, gabos, tirada naman grapes, ni tabi, Bibigyan, bipe. makangalaso Ano ni naman. sidle? Grabe. Barato. Sa katanduan. 40. Ang kilo niya, pira, 41.4, nasa 160. Barato na. Oh, barato. Bayade. Bakalang ko na ini. Bakalang ko na ini. Balak makalon mo na yan. Oo. Hinakauron mo. Ay. Tagaligaw ini. Oh. Sige na, rimate na. Okay. Kung suwaran? Cellphone number? Ito. Banto kita digding. Barita kita. Pangyayari sa mauraro. Dati na, pabulutan ko na ini. Oo. Yan ang tunay man. Ano eh? Tulog ka sana? Oo. Rimati na, 40. Oo. Rimati na. Pero natabon ba ang mga parating na dyan, Jimmy? Mga taga-harayo pala ng lugar, ano eh? Rayo, dayo. Saan siya ligaw ka mo? Nabungkon. Oo. Uyugun mo bagaan. May Natabon. unit. Para maghanap buhay, ha? Sa mga tao, mga the best. One po. Bago na sige na siya na, ano yan, panghalat-halat sa akap. Alauna ka mamata. Ang turog mo dito. Sige ang halat sa ayuda. Thank you, madam. Thank you. Taga Nabunton nito sa BBP. Excuse me po. Taga Nabunton. Batag. Oo. Mga batag, mga gulayo na. Nagalakaw ako. Nagbakal akong pulang luya. Mahalunon. Oh, Marian Jim. Ayun nga, neta, makabalikan. Yan piginom ko kaso hapon po minabakal akong laya. Ipiginom ko niya na agay. Tapos sinundan ko kay paracetamol. Uli pigidaplos naman ang likod ko. Maski malipot sa anong disbot. An solusyon ko si Dr. Mike. Iyo. Oo. Dr. Mike. Ricardo. Mm. Boss, good morning. Merry Christmas. Kumusta ang Principal Ricardo? Oo. Medyo nagtataas. Amigo tayo ni. Pagkarantangan ni sir. Si Ryan. Reyes. Taga Ginabatan. Oo. Kumusta ang mga presyo? Anong naglangkaw? Sibuyas, tikit man lang. Pira. 120 ang kilo. 120 ang kilo. Dati pira. Barato 120. Barato ano? Kaya. So bawang. Bawang. 140 ang kilo. Bararato. Ano? Okay. So bunay. May bunay dyan, Jim? Wala siya bunay. Parang bunay. May mga bunay kagulping bunay. Apunta naman gulalo dyan. Piga guyod. Piga itipupuisto. Piguyod ang bunay. Oo, tayo pupuisto pa sa nana. Dahil man itong pagkaisi. Kamatis. Thank you, Sarah. Thank you. Jim. Oh, So kamatis. kamatis. Wala ko na iling kamatis. Ora. Ay, sa'yo mo itong kamatis, tiya? May Kaya kamatis mo ta, garo ibang presyo mo dyan sa may dagang kamatis eh.
Sa radyo po kita, price monitoring po kami sa DCGB. Gura ng presyo kang kamatis. 1/4 po, 50. Is Diyos 51 po. Madismayo ka man ang gadsa. 1/4, 50. 200 ang kilo. 1/4, 50 pesos. Salbatana. Bata Pero so yan, kamatis ko 200 sarong. ang kilo. Tuminulpos na. Anong ngaran mo po, tiya? Tuminulpos ang kamatis. Sa kaloy, nagutulpos ang kamatis. Bata. Rosel, Orope, sa taga-Ginamo, mga Orope, sa mga taga-Ginabata. Oo, mga relative ko din Elizabeth Orope saan. Mga patina dito sa Kamalig, exclusive, mga taga-Kamalig, halo-halo, may ligaw, may ginabatan. O kamates, iyo yan, 50 naman po. Ano pa mahal digdi? Ay, sili. O ni, ang lada, gura, no? Ang kilo po, 1,000. Pira? Siling, kuwan nga. Sorry, so labuyo yan? So, baka so... Ano na ang silian? So, pag nagkaon ka baga dyan sa piga kaunan mong mang, So saradit? so pula. Manggura, no? 1,000 ang kilo? 1,000 ang kilo? Salbatana. So, utong ordinaryong, haralaba na sili? Suba ko man nga ni sumaharangunon baga? Iyo nga ni. So, haralaba na sili, manggura, no? So, Darakula, 300, may 400. ang kilo. Yan, ano? May nagapunta tulo sa Mahal lada. na di. Mahaluno. So, siling, yan na, pigatara mo, Jim, na siling labuyo ang sa 1,000? Gabos na lada, mahalunon. Itong tagaw kayang may siling labuyo, may siling na so garo haling ibang nasyon na haralaba mga maigwison. Hindi sa tumadama, no? 1,000 sa tuya. Salbatana, ano? Tata mahalo ng labuyo ng siling labuyo na. Sa inyo nagpigabarakal yan? Ayun, Junit? Digdig, igwa naman. An mahal ka diyon sa pagkuha? Maray ka ni magtanom na ni kuan. Lada adi. Lada. Yung man sang ribo. So, sa Darakula, pera 400. 350. 350. Di ang 1/4 ka 250, 250. Mahalo nun. Iyo ano? Uning suhali sa... Kaya pala mahal ang kwan mo yan. Ano ni? Pitsay. Litos. Ay, litos. Ang litos, gura, no? 100. Mareray ini. Litos, 200. Oo. Okay, thank you, Manay. Salamat. Bata baga, ang lada Barangay baga, may Community. capsaicin niya na nakakarahay sa lawasin tao. Ano pang gusto mo maaraman? Punduan na? Pundoon ko Kami na, ko nang, imagine, bata marinas pamati ko na, nakikigi ko kang lada. Kaming kar sa radyo po kita sa DCGB live kita. Na press 1,000 monitoring kami. pesos? Ano yung karos ini, no? Guranin eh. Sisira yan, giraray. Oo. Halo-halo ang paninda mo. Kulang na sa na chicks. Tapos sa chicks. Latusunta ka dyan, Jimmy na. Gano'n ni garo ng karot? Kaya. Anong patatas? Oo. Kaya. Kilo na yan, kilo. The best. Ryan? Reyes. Hanap ka mo digdi sa kamay. Reyes, matabang lalaki, mistiso. Guwapo. Tapos na? Parehas kita? Thank you, Jimmy, salamat. yan na lada, libreng lamitan yan, libreng paglamitan. Ade man nga nito, mahalo nun. Kaya kung, dahil piling libreng lamit. Dahil pwede, abo ma. Dahil libreng tana. Bagas. Okay. Ang bagas niya to, dati, 50. 50 pesos. Ayos na, maputi na. Okay. Oho. O, ini na. James, sa bagas, James, may bagas dyan. Ay, guwa nga ni, nasa tangod ko na bagas na nagalakaw ako. Manggura anong kilo? 50. 50 ang kilo? 50 gabos ini. Gabor 50? 50 man sa kung isa anak kahilira digdi sa ko. 50. Wara talaga, ano? Kaya so, andara mong mga 1,000. Ano ka na? Hindi na, andara mong sangribo. Paguliw, sarang bitbit sa salit, ang bumukal kang lada. Minsan na. Tapos na. Pagka kang 1/4 na karne, gusto ka ba ang karne? Tapos na yan. Game over na sa 1,000 mo. Oo, okay. So, yun na yan. BP, maurano na, nag-ura na. Iyo? Naman. Oo. Nakita ka ni Mahalian. Para pa uram, tadipisil. Oo. Tayo kitang magin mo ta. Iyo? Trabaho tayo. At least maraman kang tao kung ano ang prevailing price. Oo. Digdi sa Merkado Publiko, Kamalig. Yan, buko, gud yan buko. Oo.
Yan ta BBP, mga dagdag na informasyon from Kamalig actual monitoring Oo. saan na mga premisyo all down in South Union Kamalig Albay. Hindi na salita di niya. Thank you, Jimmy. Sa report, tali dyan sa lawa. Salbatana dyan. Nakikita itong presyo kang lada. 1,000 ang kilo. Ida ko manggura ano sa palibot ha. Din magbaraya dyan. Din magbaraya ang kilo ka ni. Ha? Good morning, Padi. Mga namutan ko. Considering ka ini, kadakulan pagkamot ninyo sa to, dapat man kitang magkaminuotan. 1 Juan 4:11. Blessed Tuesday. Mogmang Pasko sa Gabo. Salamat, Padi. I love you, Padi. Masyadong masayang Pasko tayo sa lahat. Yes. Hain pa di surawit-dawit mo. Teka man pa di kirawit-dawit na. Ang binasa ko pa di so December 21 na birthday mo. Teka bang kibang pinadala sa kong rawit-dawit? Ari na oni, garo nabasa ko na ini. Masayang Pasko sa lahat. Ay garo di ko pa nabasa ini. Iyo, di ko pa nabasa ini ha. O, basahan ta kirawit-dawit ka mo ha. Alat ko na Joshua. Joshua Bino, di ka magiro dyan ta. Kanon ta mo na. Ini pala si Joshua. Kamuruyaw ni Niki. Kuhan kamuruyaw ni Niki. Kapwa niya lalaki. Kuyog-kuyugon mo na. Pighong ko ana sa kikapwa niya lalaki. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa Ayos morning man. hirit. Garo pero pareho talaga ng milidad milidyon. Ako yung man kahit John. Yung man ako eh. Kaya ano yun News Director Mar de la Cruz. Kami in pa rin, Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Day pangani. Ikaw ng desisiting naputukan. Nailing mo na iyan. Iyan, naputukan na pa de. Oo. So puputukan pa sana. Coming soon. Disisiti tulos. Isiti tutulos ang naputukan. Sige. Inda. Mga 11 anyos ang edad. Oho. 27 anyos. Oo. So iba, ang dahilan, paputok. So iba, pyrotechnics. So kaya Yes. itong mga pailaw. Oo. Mientras tanto, Department of Health, nagbatanid laban sa Holiday Heart Syndrome. Likayan ang mga pagkaon na may Nyan. Mientras na reenacted budget, wala sa radar kan Malacanang. Aha. Ang sabi, pipirmahan kang presidente bago magbagong taon. Paano pirma na may sorry sa term, may nagdaya? Pero day da maramang kung no rin mapirma. Oh, di lamang na-expose yan pa din na nagdaya, ano nag-insert, ali? Ha? Di lamang na-expose yan na kung siya nag-ibo ka na nagdaya, ano? Day, basta yan na insertion. Nag-insert kan budget? Pigibon sa Baykam. Oh, gusto sabihin, may suminingit ka na senador or congressman? At ayang bag. Di ba? Oo, May suminingit. Gusto sabihin, napagkasunduan ka mga miyembro kan. Yan, oo. Baykam na kumpuesto kan mga senador, buda kan mga kongresista. Subako man pala talaga gari nga daya. Kundi talagang napagkasurunduan. Pagkasunduan ninda at ang na magpadanay. May magdanayan, Ang daloy daloy ng ng buwan ng daloy. Salvatana. Oo. Basta, iyan da ang mga siningit para iyan sa interest kan publiko. Ayan. No, amo baga dal inadalan bagam Malacanang tagari nga do daw kan mga sinilingit na ni. O ang sabi kang presidente, wala nga yan duman sa pigsumitir ko na mga proyekto. Oh, see? Apoton pa nga ya kung ano nga yaan para sa ininita, kung para nga ya talaga sa tao. Oho. Hindi man nga yung problema. Iyo baga. Kaya kasudma, pinarapod kiraray kang presidente, so sa iyang mga economic manager. Iyan. Oho. Bururo na naman. Okay. Mga tauhan kang Bureau of Immigration, full force mo niyan sa kapos na entry as an exit point sa bilog na nasyon Oho. dahil sa Kapaskuhan. Mga tauhan kang BFP, initaas sa Code Red ang sa indang status para sa hurricane season. Oho. Mantang Philippine Economic Society nagapilar sa kay Presidente Bongbong Marcos na prioridad sa budget ang healthcare, edukasyon, agrikultura at social welfare. Oho. Nagbaba na approval ni Presidente Marcos sa Pulse Asia Survey. Bako gustong sabihin na
bako epektibo ang serbisyo publiko kang gobyerno sigon sa Malacañang. Yan, oho. Antang Nagsakpalan si PBBM kidi-8. O, nagbaba pa. Gabo si nagbaba man so... Trust rating niya. Nagbaba man si... Sara? Valdez Buda si Sara. Oho. Ito mas torora ko lang pinaba. Oho. Mientras tanto nga lang ko na presyo kang kuryente sa nasyon, iimbestigaran kang Kamara de Representantes kung iguaning Quinta Committee Super Committee para sa bagas. Oho. Iniman Super Committee para sa kuryente. Iba man adi. Oh, Oho. Puro super. super yan. Mhm. Okay, pando ka mga herwe. Asin imahin ni hayop. Pag-recommendar na pag-BO na sana sa disenyo kang bagong kwarta kang Pilipinas. Guys, yan. Mari yan na desisyon na yan gayon. Kaya sa atubangan, sa mga bayani, sa likod. Sa likod gid mga hayop. Hayop. Tapaminsan baga ang tawag, okay. Okay. Panagiriwal gali ng mga hayop. Pero pwede ba kayang ko tadi na pag sinilag mo na iling saro? Yan, pwede. Di ba? Aning manipisilan. Bako nang gusto mo sa ibugtak yan, puro hayop na sa albatadang pangyari sa mga baka. Alright. Pandi Bulacan Mayor Enrico Roque, Oo. pinaluwas sa kulungan matapos na paboran kan korte. An? So sa iyang motion na ibasuran warrant of arrest kontra sa iya Aha. para sa 2 counts of rape. Ayon. Oho. Unbundling kang presyo ng produktong petrolyo sa giraray na pigsulong. O magkararga na. Oo. Sa lapi ang aumento sa gasolina. Oo. 1.40 sa imong Salbatan na pa di. Taling kasapon kan bisig. Naroon naman ko talaga, maalas 8 na, mga mag-alas 9 na, pipirot-pirot na ako. Taling mo magkakasapon kan kasiributan ta sa wish ko regalo mo. Napanlingaw ka, taday ka nagdangog sa ko, sa ramon niya to. Iyo nga ni, yaw na ko sa Konbaga, yaw na ko sa Pacific Mall. Oh, na-interview ta ka baga. Iyo ba nang God pala na, no? Na-interview mo pala na ko. Iyo pala, iyo ba nang God? No. Okay, basta, iyon na yan, ang pasabat. Salbatana, bata so, tangki ko, gari ka ba nga? Ayos. 1.40. Merry Christmas! Magbabawasan so kunyan. Mabawasan so sobre. Mabawasan sa bonus. Alright, okay. Kaya BP, ang satuyan na headlines ko niya na pagkagat. Ito yung PYS Enterprises. Anapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Aha. Ang Tauro sa Legazpi City. Basta radyo, i-PYS niyo yan. 24/7, konektado ko mong maski daing load. Aha. Primong Raul, Merry Christmas and a bountiful New Year sa Gabon. Yes. Sa news guys, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar. Good morning, tabi kay Bossing Raul Calio dyan sa PYS Enterprises. Amigo, kumusta sa tuyang mga radyo dyan, ha? Mga over, ha? Kuya Nongs, dyan sa Nong Smith Shop, pare na agad tabi, amigo, ha? Magayonon, so kamusta pala ng mga donors tabi sa wish ko regalo mo? Si Dr. Alan nagdadangog ngunyan, Sara Engineer Ed, Dr. sa mga kamusta na mga nakuan, mga sponsors, magayonon kasapon yun sa distribution takan regalo. Pero igwadig ki unclaimed. Garo mga panini, mga nasa 18 gayod, ha? Barasahon ko so dahil ko aram kung babasahon ko sa first name o sa family name. Talay man pwedeng basahon mo sa full name kan aki, ha? Taga ang hiling ko dapat makuainid yun bago mag alas 5 ang hapon ngunyan, ha? Kaya sa mga unclaimed tabi kaso hapon na wish ko regalo mo gari may less than 20 digdi. May taga San Roque, may taga Sain daw ito. Ini kaya next ini ga boss, big text ini, ha? So dahil po big text, dahil ka mo magdigdi, ha? So big text tabi, boda so dinibot mi sa mga barangay, may unclaimed tabi na mga less than 20. Di ko aram kung apodan ko so sa radyo so first name. Siguro so first name kayo yun na daw. Aw baka. Garo ba ko, basta ba ako mag-upload sa radyo ki full name? Taba ka kantawan sa mga aki, di ba? Kantawan sa mga aki. Gari, family name kayo na, no? Basta di ko aram kung ba paano, dapat mag-claim nindo tabi ini bago mag-alas 5 ng hapon. Ngayon na 24. Kung di po nindo mag-claim ini sa 26 tabi, itataom ini sa iba. Ikaw pagkiday na kasahapon may nagrani sa kuya duman na halos puro pareho ang wish tabi sa mga unclaimed
Itataw may tabi sa iba. Ha? Posible na dahil man interesado, posibleng na interesado, baka may rason na iba. Tapos may ano pa ito. Dahil ko aram ko noong rason, baka nag-uran o whatever, tabi. Gari, mga day po na, tahilingong ko tabi, kung mga taga-sain, ano. Basta po, tama man yun, ano. Gari, tama man na. Ihalaton tango yan hanggang pitsas alas 5 hapon. Pag dahingo niya na-claim gabosin, so dahil na-claim, ipanauta sa iba sa petsa 26. Sa aga, medyo relax man kita dyan. Tabata. Ano yan, New Christmas. Ipanauta sa iba. Ngani na mapakinabangan kan mga aki bago tabi mag New Year. Pero ang Christmas, mga morning heriters, bako yung Dr. Alan Lucanyas, ang Christmas usually starts mga tugang December 25th. Yan tabi ang Christmas. Kita o garing, September pa sana, may greetings na. Di ba? Oo. Bibi. Po. Bibi. Yes. Maray na aga tabi. Marinaga. Maray talagang aga ini. Nata. May pa yung regalo daw sa mo si Nong Mitchap, si boss. The best man si Ko. Ano yan? Yan sa auto mo? Sabi Bibi, may nagatod po digdi. May nagapod? Nagatod po. So ano po ba gani? So dara ko lang bilog. Ay. Oo, okay. Ano sabi? Bibi pa, ano daw po sa mo ni Sir Nong. Ha? No rin mo kwaon? Nga, sabi Bibi sa mobil. Kuan mo tonos mo niyan ta. Yaw na sa mobil? Kami may nagatod pong Oo. lalaki. May nagatod na lalaki? Po, gwapo. Baka si Nongs. Di magkibang gwapo dyan sa Nongs Smith Shop. Si Nongs. Di naman sana ako. Nigdisadi si GB. Sir, kasing gwapo mo po. Oy, salamat amigo. Tabi salamat tabi dyan sa mga maharabol dyan. Pwede dyan kay Kuya Nongs, magayon nun so dista si Nongs kung ini nagtao ini ki good for ano yan. Siguro maray so sultada. Nakantsawan pa kaya lugod kita. Tuturan niya na ako dyan magbulang. Kang nadangog niya so istorya ni atong ang bulan ni Sunshine Cruz. Gusto ko magbulang. Ngayon, turuan ta ka ngayon magbulang. Awinda. Oy, amigo. Nongs. Salamat tabi, bossing. Kuya Nongs Imbodo. Salamat. Okay, thank you, amigo. Salamat to na. Joshua Bino, may report muna. Hali po dyan sa luwas. Joshua, kamuruyahon mang kibabayan, no? Inang lalaking unisex. Joshua, kabin Joshua. Yes, Bibi. Oh. Good morning. Good morning. Good morning sa mga paragtabay. Abo na pala sa iyo makiiba sa mga babae tali ng pag-iriba ta? Tata, Pagkalong ka na kay Riba? bakit? Parang ngay nagbuko. Inabutang kay alas 10. Uyugon mo. Gabi ba ng apil mo, ano? Hindi lang. Kaso apon nga, may nagrani sa kuya, ay niya sir, si Diyos Pabinaw. Niya ko ito, ay kaya iyo pa, kaya daw nga yan. Titindogo nang nga yan. Ano nga yan? Primo, aki mo? Nga nako bako. Anyway, Merry Christmas. Merry Christmas. Di gusto kang bation. Dito sa aga, mga programa ako, medyo baka... Actually, may mga lakaw manggang pamilya ako. Sa aga, mga programa ako, baka online ako magprograma. Magbati ka na ngunyan. Merry Christmas, saga boss. Ha? Merry Christmas, saga boss. Natapira ito. Natapira sinda. Ha? Sakop na ga boss. Ha? Sakop na ga boss. Pira nga ni sinda. Sa pardayo. Pira. Tapos binakal mo baga na pangregalo. Gari pira ito, 17. Asal mga inaanak ito. Kasi naanak ito. May binakal kang sapatos kasapon. Ano ito? For me. Say, sandal? Masandal ka? Merry Christmas. Sabi ko. Una. Nawara-wara sa kalintura ko niya na aga na. Kasi pinasunod na kanya ako. Dahil kapag may takon dyan. Oo. Although maray na brand yan. Kami natanggal.
So nga niya ko, so di sugaro kinuyan pigtahi. Kun halang ka wheels ka na bakal mo ah. Pasko na. Alang, gini nga niya ko, sugaro ka niya ko ini sa babayeng medyo sadit lang. Oh, Tan mga Dracula baga pambihila mag-heels, di ba? opo. Oh, pero okay. Sa tugan ko, pwede nga sa tugan. Sa tugang mo ito, so nag-eskwela sa bio? Opo. Baka may tugang ka nag-eskwela sa bio? Meron. Okay, baka yun mananggad. Gari tama ito sa tugang mo eh. Good luck. Good luck. Wala ka na. Iyo. Okay, sige, go. Yes. 6.8 milyones pesos kantidad ni na illegal na droga Oh, tigtutubudan siya mo salbatan. an mataryumpong nasabat kan mga otoridad sa Matnog Port kan susugod hapon Oh. an incidenting ini nangyari matapos na ansarong marikmat na security guard na nakaposisyon sa baggage screening machine kan na port. Oh. Nakadetect nin sarong silyadong rectangular box sa laog nin sarong bag. Aha. Kan mag-action ini, nagagad din asistensya ang gwardya sa saro kay ning kairibahan para magkaigwa ng inspeksyon sa makadudang bag na ini. Susog sa report, ang suspectsyado na dahil naman nabistuhan pa, kuminalit tulos sa lugar. Oh. Matapos na bayaan kay ni ang bag, kan isuksok na ni sa security machine Oh. na iyon nagkausa nin pagdududa sa mga gwardya. Kan mawalat ang bag na ini. Siyempre nagkatarakot tabi di Henry. Rason para mag-apot din mga miyembros kan Matnog Municipal Police Station nagpatuwang sa Provincial Mobile Force Company, first and second, Oh. kan Sorsogon Police Provincial Office. Yaon man si presensya kan Coast Guard, kan Philippine Ports Authority. Siring man kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5. Aha. Nagduda ang mga gwardya at mga autoridad paghuna, pampasabog, ang laog kan bag. Salbatan ano? Sagpod na pina-examine ini tabi ni P. Henry Oh. sa K9 Oh. kan magkaigwa ng inspeksyon sa iba ng K9 unit ng kapulisan. Hindi na discover ang 5 nagkaburugkos Grabe. transparent plastic plastic sa ilaw ang ginamit tabi ni P. Henry Oh. na may mga transparent plastic sachet, may lawg, illegal na droga, tigtutubudan siya mo. Oho. Anak kong piskar na droga, nagtitimbang, poko mas o menos 2 kilo, na may estimated street value na 6,800,000 pesos. Salbatan. Makusugol ang budyang pagihon naman sa x-ray. Iyan kaya baga BP na matnugport, sabi nga ni Cantideya, iyan talaga ang gateway. Iyan o. Talaga ang Vico. Oh. Kan mas anong mga bagay, kasabay na ang mga kontrabando. Ngunyan na kulang bagay na nagkaigo talaga ng mga x-ray machine. Taga-pinugtakan lalaki naman sa machine. Taga-busman required. Iyo. Pakabog taga-binayaan. Oho. Kaya nagduda sa mga gwardya. Ayon. Kan gilingon, kunyan palaan, Shabu pala. shabu. Salbatan. Ano? Kunyan, so na-recover na ebidensya. Oh. Iyon ang sa custody na kunyan kan Matnog Municipal Police Station. Marasa pa. Para sa magkakanigong disposisyon mantang nagapadagos mo niyan na pinagigibong efforts ka na kapulisan para mabistuhan ang suspect na sagkod mo niyan at large. Oho. Kunyan, nakompresyonit Nakuha pala so Shabu. So tawo da eh. Dahil, napakawala ta kan bagda, BP, yung nalik sa lalaki. Oo. Kunyan, ang accomplishment na ini susod sa pahayag kan Police Union ng Office 5, iyo ang sarong pagpapahiling kan sa hanggang commitment na protektaran ang komunidad laban sa paglakop kan illegal na droga digdi sa rehiyon lalong patabi BP Henry ngunyan pataw-taw na ang mga pier pataw-taw na ang mga terminal kaya doble pa siguro ang mga otoridad na dahil malusutan ang Bicol ng mga kontrabando. Yan tabi BP ang dagdag na storya Joshua Bino, DCTV.
Thank you, Joshua, sa report. No, bago kami ni John magbareta, basang kong una kamo ki rawit-dawit. Basang kamong rawit-dawit. Garo, mas maray iningon niyang kumpara sa aga na 25. Sabi ni Pading Ray, masayang Pasko sa lahat. Salamat, Panginoon, maghari ka sa aming puso. Salamat sa pag-ibig na sa amin itinuro. At mga kabutihang ipinagkaloob mo. Naway maging masaya ang aming Pasko. Magandang araw po sa Pasko ay masaya. Maghandog ng pasasalamat sa mahal na Mesaya. Sa lubunging may galak, lahat sama-sama, purihin ang anak na dakilang Diyos Ama. Ang Pasko ang pag-ibig na ipinapadama. Ang kahulugan nito'y pagmamahal sa kapwa. Ito rin ay lunas sa di pagkakaintindihan, mayroong pagpatawad, pangunawang nakalaan. Kung sa tagal ng panahon na puso'y nakasara, dahil sa alitan, bangayan at iba pa, ito na ang panahon para magkaisa, na parihong magbigayan upang lumigaya. Ang iting nawala para sa mahal sa buhay, maging sa kaibigan na wala ng saysay, gayon din panlalamig sa kapitbahay, ang ugat walang respeto na nauwi sa away. Nararapat po lamang na ito'y tuldo ka na, ang paghingi ng sorry sinisinsirong ipakita. Ang sama ng loob sana'y pawiin na sa pamamagitan ng magandang salita. Walang malulungkot sa mga inaanak kung walang regalo tayong natatanggap. Importante sa kanila'y tayo'y magpasalamat na tayo'y tinuturuan magmahal ng sapat. At hindi sa masasarap na mga pagkain sa ibabaw ng mesa ating isipin, kundi ang magbahagi doon sa mga wala, mga kapatid nating walang kinakain. Ang Pasko ay bahagi ng pagbabagong buhay. Noon na ang kamalian ang ating nangibabaw. Mayroong laging pag-asa sa atin ilinaan. Isang munting regalo ang liwanag ng isipan. Kung naririnig natin ang tinig ng pagsugo, ang tinig ng nagsugo, huwag patitigasin ang loob ng puso. Magmahalan tayo, mga anak ng Diyos. Masayang Pasko sa lahat na hindi magtatapos. Yes! Merry Christmas po! Thank you pa rin, Ray Romero. Merry Christmas, tabi sa Gabos. Merry Christmas, Ate Kayen, para sa imo sa buong pamilya. Kay Ate Malu, Merry Christmas po. Happy birthday sa tugang ko sa Christopher Llobrera, kan Baligang Kamaligalbay. Buda, hello sa mga pamangkin kong si Ken Shien Rion Llobrera, Akiro Jenshin Llobrera, buda kay Aria Harmony Llobrera, buda kay Mama Maria Salbatana. Mama Maria ang pangarang kan mga makuapo. Mga ngangalasan, mga ngalasan, kini si Pading Boy Madilar. Pinadarhan ako picture ni ining lalaking ini. Pinadarhan akong picture para nga tumigil ang ulan. Magyari. Pading Boy Madilar, maray na aga po. Bycam insertion are all ill in intent. May team na singit yan. Okay. Ill intent pala. Ang bycam nga insertion, ill intent. May team na singit. Merry Christmas po sa Gabos. May God continue to bless you and your family. Ingat po, Permi. Love you. Madam Lovelorns Lunas. Sumama ni Neil. Merry Christmas, Tabi Lovelorns. Maray na aga, Love Lorns. Merry Christmas. Merry Christmas kay Bossing Junito Gaviria. Alright. O sige. Mga tugang susunod ang mga bareta. Makalipas lang kayo ni.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal sa imo ipadagos. Kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, lider ako matalo. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan at servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo orom sa gabos pako politika. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan at servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo orom sa gabos pako politika. Lider ako matalo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para
po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras Pilipinas, alas 6:15. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbaleta. Mga tugang detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw, labi-labi po ang kaugmahan kan sobra sa 350 ang mga aki sa Legazpi City matapos mautuban sa inang kahagadan na regalo nila Pasko sa pagikan Paskong Daramayan. Wish ko regalo mo kan DCGB. Kaso hapon, ginibo ang distribusyon kan mga regalo na pinuunan ng programa asin mga pakawat sa Pacific Mall sa Legazpi City. Sigon kay PBN DCGB Executive Vice President Glenn Barcelon, taon-taon ining programa kang istasyon sa tabang kan mga donors asin partners na panagos na nagsuporta para mapaugmaan mga kaakian ngunya nakapaskuhan. Sinabi ni Barcelon na dahil ini marealisar kung dahil sa tabang kan mga generous donors kung kaya ipinaabot kan DCGB ang dakulang pasasalamat kasabay kan pagbati nin maugmang Pasko asin bagong taon. 24 mga motorista o motorist assistance centers ang ilinatag kan Department of Public Works and Highways Bicol sa Manilain na partikan rehiyon bilang partikan sa Indang Lakbay Alalay program ngunyan holiday season. Sigon sa DPWH Bicol, ipinag-orden ni Bicol Regional Director Virgilio Eduarte sa mga district engineering offices na mag-deploy nin mga composite teams sa mga taonin asistensya sa mga biyahero. Ang operasyon kan mga motorist assistance centers ang nagpuon alas 8 nin aga kaso hapon, Disyembre 23, sagkod alas 5 nin hapon sa Disyembre 26, asin alas 8 nin aga sa Disyembre 31, sagkod Enero 2. Sinuguman ni Duarte ang mga district engineering offices na makipag-koordinar sa mga kontraktor sa mga nagpapadagos na proyekto sa mga nasyonal na tinampo para magbugtak din traffic advisories. Sinabi man kan ahensya na pon kasuhapon, bukas na ang tulong sections kang Andaya Highway sa Camarines Sur mantang one lane sana ang pwedeng maagihan sa Maharlika Highway sa Sitio Daguok, Barangay Tigbinan, asin Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte. Nagabot kasuhapon sa rehiyon nagabot kasuhapon sa rehiyon ang 12 na mga trucks na may kargang 20,000 na family food packs sali sa National Resource Operation Center sa Pasay City. Inan ipinag-anunsyo kan Department of Social Welfare and Development Bicol kung saan ang mga food packs na gagamiton bilang augmentation na sindugang natabang sa komunidad na grabing naapektaran kan Bagyong Christine asin Pipito. Siniguro kan DSWD Bicol ang sufficient supply ng relief items sa sinibapang suporta day tatao sa mga apektado kan kalamidad at sinraot kang panahon kaibahan na an Sherline. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, aramon ta po ang report ni Al Armario. Hali po dyan sa luwas. Aleco, daing garantiya na daing ma-brown out ngunyan na Pasko. Al Armario sa report.
talagang garantiya analay ko na dahil mag-brown out ngunya na Pasko asin bagong taon. Experience na naman kasubanggi ang narawig na brown out digdi sa southern part kan Legazpi. Ang gobyerno probinsyal panahon pa ni dating gobernador Attorney Rex Lagman may itinaunang 61 million base sa Committee on Power and Energy meeting ni Member Vic Siga Jr. hali sa royalty tax na gibong 3-phase hali sa single phase ang linya hali sa Bangkirwan sagkod nito alagad sagkod sa kunyan na eksperyensya pamanggiraray ang brown out. May budget naman hali sa Gobyerno Nasional para sa total rehabilitation sa Espersos man kanako Bicol. Kaya nauman na sa sunod pang taon, may eksperyensya ang improvement kanaleko bako ngunyan na Pasko. Ang Armario, DCGB. Jimmy Nasalita, may dagdag man na report. Kami, Jim. Mientras tanto, dumang kita sa Primer Distrito kan Albay. Mga parapala sa quarry site kan malilipot Albay. Naging resipiente kan programang Baybay sa pagkabuhay kan gobyerno probinsyal kan Albay. Jomar Bien sa detalye. Prioridad kan programang Baybay sa pagkabuhay ang mga palapala digdi sa quarry site sa Banwaan kan malilipot. Ini ang kinumpirmar sa DCGV News kasudma ni Acting Governor Glendaong Bungao sa pagsasabi na sindaan tatawanin danin prioridad sa programang ilalansar sa masunod na taon. Huli talagang kinakaipuan ninda na matawanin alternatibong pagkabuhay sa rason na 320 ang mga miyembro kan mga palapala digdi sa quarry site. Sinabi kan Acting Governor na panahon na para matawan sindanin ibang dagdag na mapagkakakitaan kaysa permina sana nakaasa sa pagpalapala ni na mga graba, bold, sin mga basud na halos dahil na-regulate asin kung sain-sain sana ang mga ini minakaraykay. Ipinahayag niya na apwera sa medyo na dadanyarana ang kapalibutan kan daing direksyon na pagkakwari kaya mga parapala-pala mas magiging marayray ang sitwasyong pasendang buhay kung matabangan kan gobyerno probinsyal sa dagdag na hanap buhay sa paagikan Baybay sa pagkabuhay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Mientras tanto, balikan tapang report ni Jimmy Nasalita. Na-release digdi sa Barangay Travesía sa Ginobatan, urutwal na ang mga perokaril, minakro sa tinampo kung sa enteral bungo na ang mga approach kan tinampo. Dahil lamang ini, titapalan kan PNR, umagin kan DPWH kung sain sa sigidong uran, sige ang lubong kan daga, harani digdi sa release. Dahilan kani, utwal ng maray ang lansang, sa tinampo, peligroso ini sa aksidente urog na sa mga makaskas na mga motorista mantang ang mga primadong lunadan minataragadul sa nadigdi sa pag-cross sa release kung sain kung bako pamilyar delikadong madiskaril digdi ang mga minakros na mga bihikulo minsan kausa pa inin trapiko dahilan sa talagang taralbungo na both sides kan tinampo palaog paluwas digdi sa Travesía, Ginobatan, Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGV News. Mientras tanto, dagdag man na report kasabay si Joshua Bino. Nagpo naman kanakagipang aldaw ang Department of Health o DOH Bicol na mag-monitor kan mga persona na posibleng mabiktima din paputok digdi sa Bicol Region. Alo pangon yun aldaw bisperas na kan Kapaskuhan asin paparani ang selebrasyon kan bagong taon. Alagad asin anmarhay na bareta
sa dulang aldaw, tulong aldaw na pag-monitor kan DOH Bicol, wala pa man ni nabibiktima ni paputok sa bilog na rehiyon as of December 23, 2024. Sa likod kini, yaon ang asigurasyon kan DOH Bicol na ang gabos na mga ospital digdi sa Bicol Region. Iyo ang handa na mag-akomodar ng mga pasyente, biktima ng paputok sagkod sa maglapwas ana selebrasyon kan na bagong taon. Ang pagirumdum sa nananggad kan nasabi ng ahensya, lalo na sa mga aki, likayan ang pagparapurot-purot na yung mga paputok na posibleng magkaralat sa mga tinampo o sa iman ng mga lugar, siring man sa mga magurang bantayan sa indang mga aki, kung malugadan, maputukan ni na ano man na klase ni paputok, magbisita sa mga pinakaharaming health facility, tangan makauwanin magkakanigo asin na tamang pangataman asin na bulong, lalong-lalo na may titnanggad na pangapudan, ni kaya na mo na ang paggamit ng paputok para sa mas ligtas na Pasko asin ligtas na bagong taon, asin pwede man maggamit ng ibang mga bagay na mas ligtas na pwedeng mag-crear ng ribok. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCTV. Oras Pilipinas, 6:25 nin pag-aaga, nakarehistro po ang Department of Health nin 17 kaso nin nalugadan dahilan sa paputok bagong pagsabat kan bagong taon 2025. Sigon sa Department of Health, narehistro ang firecracker-related injuries po Disyembre 22, sagod 23 sa 62 na mga ospital nationwide. Sa 17 na irido, 16 na ang mga lalaki asin saro ang 7 anyos. Sagkod 37 anyos, masalangkaw ini kumpara sa kasong narehistro sa parehong peryodo kanakaaging taon. Dahilan kani sa girali na nag-abiso ang Department of Health sa publiko na iwasan ang pagpaputok imbes kani gumamit siya ng drums, turoto, tas iba pang bagay na nakakagibo nin ribok. Senador Bongo may pangapudan sa publiko na niya na kinakaipuhan na magpreno sa pagkaon dahilan sa sunod-sunod na mga handaan. Midbid ang Pilipinas bilang saro sa pinakahalabang nagiselebrar ng Christmas celebration sa bilog o kaya nagkakaigwan ng Christmas celebration sa bilog na mundo. Dahil digdi, bako lang sandamakmak na mga sunod-sunod ang mga handaan na nangyari sa tuyang palibot. Kung kaya, sigon sa chairman kan Senate Committee on Health, midbid sa iyang advokasya para sa salud. Ang pangapudan kay ni, sinabi ni Senador Bongo na luway-luway sana sa pagkaon na sin maghanap nin oras para mag-ehersisyo. Sigon sa senador, daipanin kapareho ang Pasko kan mga Pilipino. Pero para kay Senador Bongo, mas maugma ang selebrasyon kung daing komplikasyon. Pero kung matichimpuhan kama nin mga helang, lalo na ang maraot na kondisyon kan kapalibutan, pwedeng maging mamundo ang Pasko. Sayang tinawanin doon na dapat magduang isip na rumani sa mga malasakit centers igwa in kaso may kahilangan. Nagiramdom kay ni, nan malasakit centers dapat na pakinabangan kan mga Pilipino. Dagdag pa niya ang mga super health centers as in regional specialty centers. Ang programang isinulong din o isinusulong man kan sinabi ng senador. Inot kay ni nanunsyo kan Department of Health ang 15 million Filipinos na natabangan sa malasakit centers susog sa pahayag kan senador. Dagdag na mga bareta, sasabaton po nin panibagong pagitaas nin mga produktong petrolyo ang selebrasyon kan Pasko dahil efektibo ka sa bagong alas 6 nin aga, ipinautob kan mga kumpanya nin petrolyo ang oil price adjustment sigon sa Department of Energy. Oil Industry Management Bureau. Ang gasolina may aumento na 50 sentimos kada litro, diesel 1.40 asin sa kerosene 75 sentimos kada litro. Sigon sa DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, nanumento sa presyo ng petrolyo ngunya na simana kausa kan pagbagsak kan balor kan piso kontra dolyar. Dai na paghururunan sa Malacanang ang posibilidad na magkaigwan ng reenacted budget para sa masunod na taon sampang kang nahiling na depekto sa ipinasar na 2025 national budget kang Kongreso. Sinabi ni Presidential Communication Office o PCO Acting Secretary Cesar Chavez na dain natutukar ang may kinaraman sa reenacted budget na sa nakalihis na duwang pagtiripon kan gabinete. Ang pigigibong niyan, iyon maingat na pag-adalan o pig-adalan ang enrolled bill
kan national budget sa masunod na taon na nagkakantidad nin 600 o kaya nagkakantidad nin 6.352 trilyon pesos sa tabang kan hepe kan mga panginot na ahensya. Nakatalaan ko ta ng pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang 2025 national budget kan Disyembre 20. Alagad ipinag-oktabay ni asin ipinaararom sa maingat na pag-aadal ang General Appropriations Bill. Matapos mahiling ang nagkapirang detalye na daig kaibahan sa original na budget request. Nakapalaman man sa konstitusyon na pwede man na gumamit ng reenacted budget kung magpalyar ang Kongreso na maipasar ang General Appropriations Bill pagtapos kan fiscal year arog kan ginibo kan 2001, 2004 asin 2006. Nagpatanid po ang Department of Health o DOH may kinaraman sa Holiday Heart Syndrome. Pipalikay ng Health Secretary Teodoro Herbosa ang mga Pilipino sa pagkaunin grabing mataba, maskad asin mahamis. Imbes kay ni, sinabi niyang dakulon dapat ang pagkaunin gulay asin prutas na dapat kabanga kan sa imong o kan pinggang Pinoy asin maghanap dapat din oras na mag-ehersisyo. Sinabi ni Herbosa na mga ini ang labi sa paglikay sa Holiday Heart Syndrome na pwedeng umabot sa arrhythmia o abnormal na ritmo nin puso sa rong kausa nin stroke. Nagdesignar po ang Bureau of Immigration o BI nin full force sa bilog na puwersa kan sa indang mga tauhan sa gabos na entry asin exit points sa bilog na Pilipinas. Ngunya nakapaskuhan sa sarong pahayag, sinabi ni Immigration Commissioner Joel Biado na daitutugutan na mag-leave ang sa indang frontline personnel pon kan Disyembre 15 sa kod Enero 15 para ma-maximize ang sa indang manpower sa kakusugan kan peak season. Siring man ipinautob ang leave ban sa gabos na BI personnel sa mga eropuerto kay bahan ang panginot na gateway sa mga biyaherong malaog ngunyan sa Ninoy Aquino International Airport o naiya magin sa Clark, Mactan, Cebu, Davao asin Zamboanga International Airport. Kasunod kan pigalaoman na paggroso kan mga pasahero, naglatag din mobile counters para sa pagproseso kan mga ini. Inot ang sinabi kan BI na ang 100 Gs meal na biyahero pigalaoman ngunya na holiday season. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan para umapara si
Masira, teacher o driver ka man, estudyante, simpleng tao, tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nga ng Kapaskuhan, lugod pagkamot ang maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarosan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay baninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, galin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi. Si Ron Rosal, si Ron Rosal, si Ron Rosal sa imo ipadagos. Si Ron Rosal, si Ron Rosal, si Ron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, korong sa gabos pako politika. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, korong sa gabos pako politika. Lider ako matano. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
kaya't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Smile always! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa Luwascan, Pilipinas, inako po kan Saudi Ministry of Foreign Affairs sa Riyadh na init sa puwera kan Germany ang sa indang pagtaunin patanid sa suspek na uminarado sa Christmas market sa Magdeburg. Sigon sa nasabing ahensya na tinawan nindanin informasyon ang German government asin magin sa saindang intelligence agencies. Alaga ninda ini inaksyonan ang suspect na si Talib Al-Abdul Moshin. Iyon inarestar matapos ang ginibo kaning pagligis sa Christmas market kung saan busy ang mga tao sa pamamakal na nagresulta nin 5 katawong nagadan asin sobra sa 60 iba pa ang nalugadan. Base sa informasyon na tawanan asylum sa Germany kan 2016 si Talib Al-Abdul Moshin asin matapos ang 10 taon naging residente na siya kan Germany. Tinawadan niya ang pagiging Islam asin pinagkukonsiderar ang sadiri bilang sarong herwe sa ginibo niyang pagtalikod sa Islam. Igwa ining ginibong website na pigtatabangan ang mga kababaihan sa Saudi na maghali sa indang nasyon. Sa ngunyan, mantinidong nakakulong ang suspect asin pig-aaram pa ninda kan pinakamotibo kaini sa nasabing insidente. Business News. Inanunsyo po kan Department of Health Secretary Ted Herbosa na pinirmahan niya na ang sarong Administrative Order o EO kan ahensya para lion ang pangangaipon in purchase booklet para sa mga senior citizens na magamit kan sa indang diskwento sa bulong kasunod kan Expanded Senior Citizens Act of 2010. Tinanggal kan DOH ang AO number 2024-0017 na ngaipo para sa senior citizens na magpahiling in purchase booklet sa mga butika na daay kaibahan kan valid ID asin reseta kan doktor para makakuan diskwento. Sigon kay Herbosa bilang saro man na senior citizen, aram niyang difficile ang pirming magdala in purchase booklet mantang sinabi kan opisyal nakaipuhan kan mga gurang ang diskwento sa saindang mga bulong asin dapat madali ining makuha. Ipinahayag kan bank o kaya kan secretary na ang nasabing lakdang bilang regalo naman ngunya na Pasko para sa kaginhawaan asin mas baratong mga bulong para sa gabos na senior citizen. Health News, mga tugang aramon tadaw kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paningmar. Good morning, VP. Ang mga taong hugakon, maging sa pag-ehersisyo mas halangkawan tsansa na magadan, tulos, sigon sa mga eksperto sa salud. Sinabi ka mga health experts sa World Health Organization o WHO, na mga tao na bakong aktibo, may 20 sa 30% na halangkaw na peligro na magadan kumpara sa mga taong aktibo.
Katakot kayo ni sinabi ka mga health experts sa kinaban na ngunya na holiday season, tawanin kusog ang sa imong lawas asin maghiro-hiro o maging aktibo. At least 150 to 300 minutes every week dahil sigon sa sainda, every move counts. At ito paninda, na day paglingawan na maghiro-hiro mantang may enjoy ngunya na festive period kay bana ng mga amigo asin pamilya. Health News from Newsbase, Martela, Day Iba. Thank you, Paring Mar. Delikado ito yun Ano gakon palan madaling magadaan. Nasa linya po mga tugang ang pag-asa kasabay si Ariel Samudio. Sir Ariel, good morning. Go ahead po. Maray na aga po. Tutuyang weather forecast mo na aldaw ni Martes. Shoreline ng Padagos na nakaka-apekto sa Southern Luzon pati naman sa Eastern Visayas. Samantalang Northeast Monsoon ang nakaka-apekto man sa ibang parte kang Luzon. Kunya na maghapon sa Kabikulan, Padagos man na nilalauman na magkakaiguanin mapanganoro na kalangitan na may tsansa din mga kalat-kalat mga pag-uran asin mga pulupulong pagkikilat o pagdaguldol na daraman kan shear lines. Posible man ang mga pagbaha o pag-nindagan dahil naman sa may mga katamtaman na kuminsan iguaman makusog na pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Guaman nakabandera ang gale warning sa northern asin eastern coast kang Catanduanes. Kung kaya pinapatanidan ang mga nagagamit nin mga saralit na sasakyan pandagat na dahil mo na magpalaot sa nasambit na kadagatan. Ang pinatay kagwat kang temperatura sa maghapon 24 hanggang 29 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:04 ngunyan aga, masulo pa dyan alas 5:25 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta. Ngunyan pong aldaw. Digdi po sa DCGB. Sinurat po ni News Director Mardela Cruz, Jenny Balyaran, asin Angel Mustasa, Siringman. Ang report kan Mega Force Patrol. Hali dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarap sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Quito, digdi sa puso mo. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. At San Miguel
Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilicen at mag-beer call. Drink responsibly. Congressman Jill Bongalon, Congressman ta si Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Sa pagtabang dakol ng napatunayan, idulukan mga kabataan. Kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program. Tatabang ta, asinta surog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo, na itinao. Ika talaga kong Jill Bongalon, ang samuyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Baretang kulalapnit! Yes, yo! Sandali lang, standby, mga taga Malinaw. Dakulong palang kitang paraan tabay dyan sa Malinaw. Dyan sa Malinaw Albay, nakatutok sa DCGB. Buda ka sa 106.9 WGB. Yan, okay, sandali magparerero Dyan sa Malabnig kan Malinaw. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka bumagbabago, tanganing magbangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud na sim proteksyong kang atay. Ini po mga tugang may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid epektibo po sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Ini po nakakatabang man para mapugulan ang paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule, isabay oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Alright, o sige. Bueno, oy, salamat po sa mga sponsors kang wish ko regalo mo. Dahil ka magiro dyan, Joshua, ha? Dahil ka magiro dyan, ha? I-rundown ko lang ini. Ano tang magayon nun? So sa tuya na wish ko regalo mo kaso hapon, ha? Sa Pacific Mall. Salamat tabi sa mga taga PRO5, Regional Office, kang PNP. Nagduman tabi kaso hapon para magtuwang sa distribution. Tanag-sponsor sindag isang gatos na aki, no? Tapos, salamat kay Ma'am Tess na ala. Ma'am Tess, good morning. Diyan po sa Pacific Mall. Salamaton tabi, Ma'am Tess. Tabi, magayunong pati sa audio kan sound system ninda. Kaso hapon. Salamaton pati tabi sa internet. Makusog, ano? Para maka-broadcast kita pa DCGB. Salamaton tabi.
I-rundown ko lang ina. Dahil ka maghiro dyan, Joshua, ha? Tabi ka sa Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic sa Anonymous sa Taga-Ginubatan, Dr. Eve Grulio, Engineer Ed Luna, and Dr. Alan Lucanyas, Anonymous dyan sa pedicap niya to sa Aquawell. Pading Benny Garland, salamat padi. Si Pading Amigong Glenn and Riolo family. Ate Meli, Engineer Mer, salamat tabi, Engineer Mer, Legaspi, Rabax, Ma'am Tet, Maraynaga po, Ma'am Tet, ha? Sa Rabax, Miss Leila, Judge Norley Reyes, Captain Joy Maristela, Kuya Nong, Sanong Smith Shop, Raul Calio, Kayan PYS Enterprises, Kapitan Glenn Aparam, salamat Busing, Ate Kayen Librera, salamat ate. Nonito Gaviria, thank you bossing. Madam Melinda Win ng CMD, si dating Director Susan Bornas po ng Parole and Provision, salamat madam. Mark Jerome Bongalon, kay Pading Boy Madilar, good morning Pading Boy. Anonymous dyan ta may Astrodome, Anonymous Pangsaro, and then from Ligao, Miss Kulin Araw, thank you Miss Kulin. Ate, dyan po sa Pawa, tabi, salamaton. JB Ligaspi Medical Clinic, good morning tabi kay Pading Joel Benalingbing. Uda tabi kay Madam Fe, yan. Ed Avila, good morning amigo, dyan sa Central City. Jonathan, good morning amigo, dyan tabi sa, aday pa sa PhilHealth ngunyan si amigo, Kuwampa, ha? Aday pang opisina. Sunshine International School, thank you po kay Madam Teacher Ophel. Teacher Ophel, maraming salamat po. Dr. Raul Benjan, my friend, salamat amigo. Kuya Alan Imperial, salamaton Kuya Alan. Mabuhay Kuya Alan. Namreview pagkaswapon ini si Kuya Alan kay may birthday duman yon. Tamang-tama kadakol palan kan may birthday kan si manang ini. Urong maun sa mga aki, na ano yan, so ano yan, kada sarong may birthday 500 pesos. Thank you po, salamaton. Tabi Boda Mario Castelo Cantaisan, salamaton po. Si James and Reggie, sorry. Papong ka naman yan ng amigo. James and Richie Yanson Pointer. Yan, salamaton. Tabi, busing. Nasa abroad ining ansa indang mensahero si amigong Reggie. Yan. Good morning tabi, James and Richie Yanson Pointer. Tabi, salamaton. Tabang tabi sa tuya. Sanggatos na aki yan. Aliyah K. Thank you Aliyah. Tapos ito kayong Henry Baritoa hanggang matapos kasuhapon niya unduman. Charles Balloons, nanaw tabi nin mga balloons para sa tuyang mga aki. Salamat to kayo. Bura sa iyang mga aki yaw naman, pamilya, makuapo yaraon naman. Nanaw ki mga balloons sa mga aki. Thank you to kayo. Charles Balloons sa Oroside. Amigong Rondon Ricaport, Ate Ron, maray na, Kuya Rondon, salamaton tabi. Si Chona Nocedo, salamaton tabi, mga busing, salamaton tabi. Saludo si Henry M. Dahil po magigibukan din si Jib ang wish ko regalo mo kung dahil po kamo nin suporta. Lalo na kamo man sana talaga ang nasa likod kayo ni kung dahil po kamo, wala man kami digdi. So mga personahes plan kan PRO5, tabi, Ma'am Jo, nagtawang kasuhapon, nagarabutan sa mga taga PRO5 na mga pulis. Salamaton tabi, may nagpa-picture sa ko duman, ipahiling niya da kay mama niya. Ngani da ang paradangog da ako, paradangog da si mama niya. Yan. Thank you po. Mga taga PR5 kay General Andre Dizon. Thank you. Alright. Bueno, wish ko ngunyan arog kay ni. May oras pa man Diyos, wala ka magiro. May oras pa. Arog kay ni. Igo po digdiki unclaimed na mga less than 20. Di ko galing nabibilang ta. Close pa sa opisina mi. Yan po sa opisina mi. Pinaapudan ko inigrare kasapong ki ulit-ulit duman sa Pacific Mall. Mga siguro, basta mga less than 20 gayud ini. Igwa akong naramdaman, may taga San Roque, may taga Rawis, taga sa Impadaw. So iba ka ito. May taga Albay District, gayud ito. Tabi. Ngunyan po, iapudan mi sa mga deko ka rin ako aso pangaran, close pa sa opisina mi ngunyan. So dahil po nakaklaim kasuhapon kung ano man na rason tabi nindo, pwede po nindong i-claim sa DCGB hanggang alas 5 nin hapon. Pero madigdi po kamo mga alas 10:30 na.
mga 10:30 po nindo makukuata. So opisina mi po closed ngunyan. Tamaabot po sumabukas kan opisina ta paragal-pagal kami kasuhapon tabi diyan pa pong mga alas 10. Kung ma-claim ka mo, ang ma-claim po number 1 so next kan sa muyang mga pag-iriba, ha? Tamay pig-text po kami ng mga beneficiaries na nagdigdi po sa DCGB. Nagatod ki letter, ki wish list, tabi, nagatudigdi, pigpa-text po ito kay Shara. So, day po na text, pasensya na, day po kamo magdigdi. Iyo. Now, may nagdirigdi kaya sa muya kang enot, na day po ki mga address, buda dayong mga contact number. Demi po ito makukontak, matatawan ng kirigalo ta. Importante po, so, contact number. Now, so mga, ikadua tabi, so na text, primero so na text ha, ikadua, so linista tabi dyan sa mga barangay. Ade, so piglista po sa barangay, ito tabi na confirm ito na beneficiaries na inikot na rasyara. Leron, ha? Sa mga pag-iriba may na nag-iriko tabi, ha? Ngunyan, kung day po kamo na text, buda day kamo nakalista sa pag-ikot kan mga pag-iriba mi, na nagpatabang kami sa barangay, health workers, sa kagawad, buda sa ibang kapitan na mag-identify kan medyo kapo sa pagkabuhay, day po kamo magdigdi, taday mo po kamo sa lista. Kaya, so nagdigdi po, so na-text me, buda tabi, so nakalista sa barangay, dimigdi po kamo sa DCGB bago mag-alas 5 nin hapon. Ngunyan pong 24, ha? Pon mga alas 10:30 hanggang pong alas 5 nin hapon. Dumigdi po sa DCGB, i-claim po ang sa indong regalo, ha? Kunday po nindo ini ma-i-claim ngunyan hanggang alas 5 nin hapon. Sa 26 po, 28, 26, 27, 28 yon, itatautan na sa iba. Tegwa pa kitang mga tatawan na sumanga na sa... May nagrani sa kuya kaswapon luman eh. May nagrani sa kuya kaswapon luman. Itataw tatabi sa iba, ini po na sa indong mga regalo. Yo, sa 26 po yung gigibohon mo. Sa aga, medyo pangalo man sa mga pag-iriba. Ha? Pero ngunyan, tabi, 24 hanggang alas 5, alas 10:30, hanggang alas 5 pwede indong tabing i-claim ang sa indong premyo. Joshua? Alas 5, alas 7 na? Saga naman. Ano po tayo yan? Ano nga na yan? Estado mo na So? Barangay official. Barangay official? Misdirection. Ano? Misdirection. Ano? Misdirection. Misdirection? Opo. Nata. Imbis para kay chicks, dapat naman kay Mrs. Iyan magkatakuton. Ade, iyan magkatakuton. Masaga sa tapas ko man sa aga. Tamang-tama. Ano, regalo ko ta yan? Regalo ko tayo na eh. Asaga na sana. Saga na sa regalo pala niyan. Asaga na lang. Pasko mag-asaga yo. Correct. Grabe, adi. May regalo siya. May regalo. Tapos, para ko ta sa chicks niya. Para ko ta kay chicks. Tapos, misdirection, pasiring sa agaw. Kunyang kayo wala kang chicks. Doon ako, pigkasararuan ninyo sa opisina. Pigkasararuan. Napaduman sa agom. Napaduman niya sa agom. Kaya ngunyan, kayo wala siya kang chicks niya. Duwa lugod ang kaiwal niya. Duwa na. O, saka, so chicks niya, buda si misis niya. O, tapos. O, saga na sana. Tomorrow, goodbye. O, ilinga na si MJ. So, kaugmang kasapon ni MJ, bako na dahil siya makilaugdangon yan? Nahulaan ko ng kaswapon pa. Nahula kaya daw ako? Nag-aabo-abo na siya eh. Iyon na, ata. At sobrang sa iced tea? Mali pa dito, pinakaong kipitsa buda iced tea na. Di talagang madaw kay Jasmine na di. O yan. Makusog ang resistensya, no? Makusog ang immune system. Oo, si Jasmine, adi. Buda si Shara, adi. Mga kunin eh. Mga makusog ang resistensya. Amasona. Mga iba talaga pag medyo ang training sa buko. Buda mga... Iba talaga ang mga training pag medyo yaon sa may distansyang lugar, adi. Correct. Okay. O, sige. Saga na sana. Goodbye. Salamat. Goodbye. Mabuhay.
Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom